NENZA NANDAZI UNGILUSIZI UNGINIKWAZIYO kodwa nishayindi NENZA NGANI ANGAZIYO UNGILUSIZI ENIKWAZIYO NENZA NANDAZI UNGILUSIZI ENIKWAZIYO kodwa nishayindi NENZA NGANI ANGAZIYO UKUTHI YABETHELWA INkosi ESPHAMBANWENI INGOBA IFELA ISONO SETHU IDALA ESINYE ISONO YOFELWA NGUBANI UNGILUSIZI UKUTHI YABETHELWA INkosi ESPHAMBANWENI INGOBA IFELA ISONO SETHU NENZA ESINYE ISONO YOFELWA NGUBANI Benza njalo nabapristi bakwaJuda bathi mbethele esiphambanweni phela kodwa bebona nesenzo zesisho awuyena umuntu olona uwezulu ubenze njalo nabapristi bakwaJuda bathi mbethele esiphambanweni phela kodwa bebona nezenzo zesisho awuyena umuntu kodwa lona uwezulu awuphilata angiboni icala mina teswayolo muntu angaba uphilata agezi izandla uphila angiboni icala eleteswayolo muntu agezi izandla uphilata atakaboni icala aletesayolo ngeziseni imango ngoba mina ngilibona icala umjeziseni ngoba angilibona yikobe mthatha abapristi nabafarisi benyuka naye entabeni yezinto ngalelo la lisentabeni yezinto umhlaba wazamazama izingilosi zagcwala umoya omzimba zathatha ikhali zazo zehla zisemhlabeni zitena ziphakathina uma sahlangana nezo lenyukela isiyezulwini isithi baba ngathetheleni abakwazi abakwenza isithi baba ngathetheleni abakwazi abakwenza Baba udali wezulu nomhlaba sinqinqa isizwe sakho sonke namhlanje lahlanganelela nathi ngokomthandazo siwadumisa amandla akho Jehova usele amandleni akho Baba aphenduke hayi ngokwamagama nangokwemdumo kodwa nangokwezenzo ukuze konke abakucela kuwe Baba kufezeke siyabonga isika siyabonga mdali wezulu Nikholwe ngeqiniso imamele umthetho wezulu uNkulunkulu nini wamandla wonke siyabonga benkosi awusixhosa nina makhono nikholwe ngeqiniso nithi Baba imithetho yezulu
uyolizwa ufuna iphendule akekho uyokhalaza hlele sakho sikaJehova ukhela amahlelo ugcwelele alikholwe ngeqiniso imamele uyokufunda komusho yawugcinayo uphendula sikelana ukukhoza isithombe lingakhozi kwabanye abantu usekhona umzwelo usasekhona futhi uyohlele khona njalo uNkulunkulu umnini wamandla wonke uyohlele khona kiso sonke isidingo zakho okhepha abawuhlanganyile esihlalise esandleni sikaJehova uyokuzwa ukucelayo afunda kuphendule njalo. Amen, Jehovah. Hallelujah. Hawu, Messiah. Nambana baba bahleli entabeni. Hawu bahleli insuku zilishumi bengadlile Nkosi. Bancenga amandla akho baba. Kodwa isimanga izandla zakho singcolile. Sigcwele igazi baba. Abavumile baphethe izono. Hawu baba wena uhlangani nezono abahambe bayovuma zonke izono zabo bese beyabuya Nkosi. Hawu bacele konke abakucelayo. Hawu uyakwethemba baba uyobaphendula. Uyokwenza njengoba ukwenzile kimi. Ungizile phambi kwakho baba. Asibika zonke idingo zempilo yami. Ngoba ngikini ngivumile konke okubi. Kufezekile. Siyawancenga amandla wakho baba. Hawu siyancenga amandla wakho baba. Siyawancenga umusa wakho. Hawu baba siyavuma thela umusa. Thela umusa. Hallelujah, Baba. Hallelujah. Amen. Unikholwe ngeqiniso. Imamele. Umhlaba. uNkulunkulu umnini wamandla wonke. Siyalicela. Awusiyanxusa ngoba. Unikholwe ngeqiniso. Ivume izono. Lihambe kubaba lingcolile. Ivume izono zenu. Khona umthandazo yokuphendula. Anisalele